Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Nyang lôn tuan muliakan, su gurée mandum, ahli bait dan seluruh keluarga, dan istimewa kepada seluruh jamaah sekalian. Jadi, tanyoe bak uroe nyoe tabaca, tabahas tentang bab mukhalafatin nafsi wa zikri uyubiha, tentang melawan nafsu dan berbicara tentang keaiban-keaiban nafsu, keburukan-keburukan nafsu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu Ta'ala, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Dan adapun orang yang takut kebesaran Tuhannya dan menegah nafsu daripada keinginan, hawa nafsu, maka bahsungguh syurga dianya itu tempat. Jadi mulai bab dengan ayat Allah. Soe ureuëng nyang teumpat di syurga. Tu jeuet tanyoe penghuni syurga. Tu ureuëng nyang ye teumakot keupada Allah, óh lheueh nyan meulawan hawa nafsu. Até ye keu Allah. Lheueh nyan hana meunuruti nafsu. Hari-hari lam keuhidupan hanya meulawan dorongan-dorongan dan keinginan nafsu. Akhbarana Ali ibnu Ahmad bin Abdan, qala haddatsana Ahmad bin Ubaid, qala akhbarana Tamtam, qala haddatsana Muhammad bin Muawiyah An-Naisaburi, qala haddatsana Ali bin Abi Ali, Ali bin Utbah bin Abi Lahab an Muhammad bin Al-Munkadir, an Jabir bin Abdillah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, "Akhwafu ma akhafu ala ummati itba'ul hawa wa tulul amal, fa amma itba'ul hawa fayasuddu 'anil haq, wa amma tulul amal fayunsil akhirah." Nyoe hadis Nabi. Peue neupeugah lé Nabi, "Nyang paling takut, yang aku takuti di atas umatku, itu mengikuti hawa nafsu dan panjang angan-angan." Ha, Nabi nyang paleng kuatir neuh keu umat, nyang berbahaya apabila mengikuti nafsu, hawa nafsu, dan panyang angan-angan, waboh. Ikuti nafsu, geupeutrok heuet. Peue nyang heuet teutapeutrok. Kon lawan. Nafsu makan, nafsu bicara, nafsu dalam macam sikap nyoe. Itu na nafsu. Ha, sabe na isah lé nafsu tu. Sijih nyoe nafsu, nafsu nyang meumeurintah ngon keujahatan, nafsu bawaan. Kon nafsu untuk keubaikan. Jadi, lawan nafsu nyan paleng gét. Karena syurga berlawanan ngon nafsu perjalanan ke syurga. Nah, nyang yue nafsu nyan perjalanan neuraka. Makin tapeuturot jih, makin toe neuraka. Untuk peutoe u syurga, balek keu lawan jih. Nyan toe u syurga keudeh. Watée nafsu peugah haba, taiem. Nafsu iem, tapeugah haba. Nah, tanyoe nyang biasa keunan nafsu peugah haba. Na kan? Ha. Tapeugah haba idorong lé nafsu teuh. Pertama, ingin peurayeuk droe, ha, peufép gob. Sehingga tameututoe. Watée ikheun geutanyoe, hawa teuh tabalah. Na hawa teuh? Ha, ha. Brat. Na brat bak taiem. Ha, ha. Jadi, ci lawan jih nyang keuh bék balah. Nyang keuh meunan-meunan. Mek-mek di até teuh. Ha. Tapi tetap talawan. Teutaeu pakaian model baru, hawa teuh. Nyang kiban cara? Lawan. Payah takheun, han takheun. Ya. Nyang keu lawan jih. Nyang ka bloe hai murah, han. Paih lagak han. Sidroe teuh inan takheun han keudroe teuh. Nyoe peue taduek-duek keudroe teuh, peue tajak beuzikir, peue tabeuzikir. Ha, ikheun nafsu, alah, enteuk-enteuk mantong. Inoe laju. Keu meunan-meunan lawan jih sabe-sabe teuh. Keu meunan lawan. Na brat? Brat. Brat watée phon-phon. Ha, sabab geupeugah, "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbi ridha'in wa in taftimhu yanfatimi." Tamsil, nafsu tamsil neumanyak cut bah, teumeuh leumak ipiep susu. Meunyoe manyak hana talah trok ngon tuha, ipiep laju. Ha. Na brat i watée talah. Na brat-brat i. Leupah brat, na dak meukra-kra. Meunan lah nafsu tanyoe bak talah nyan, talawan nyan brat meukra-kra. Ata peuteue nyan, hai, sakét, dalam kudok teuh sakét. Tapi dek na treb brat nyan. Na batas. Pada saat jih, jih iteurimong talah. Malah nyoe tapeutaba lom han lé. Meunan lah. Lah nyoe, nyoe. Pakon akai teuh lagée gét, karena jih hana talah. Tahu talah. Ha, peuteue na kai-kai dah kana, tapeuturot. Dan meunyoe jih ék talah, jih dudoe teurimong. Cuman sang-sang sagai brat. Boh tanyoe. Meuseu jih asai ka beungèh ka deuet. Ya kan? Cok uroe ka deuet teuh. Pokok jih ka biasa lé meunyoe ureueng agam beukena kupi, beukena nyoe, beukena watèe ju. Si hana paih meunyoe hana keunong ngon nyan. Ci watèe ka komit geupuasa. Na teuingat lom keunan? Pakon? Karena memang hana tabi harapan lé. Oh, na brat bacut. Cuma ada brat dudoe lheueh nyan ka leubeh mangat. Leubeh mangat badan tapuasa ngon hana. Tapuasa badan-badan teuh mangat. Sehat teuh lom. Ha. Pi watèe idorong sang-sang. Hana mangat. Jadi, nyang paleng brat seubeuna jih, nyan keuh bak lawan jih. Nyoe keuh nyang neupeugah neukhutbah Nabi watèe lheueh meunang Prang Badar. Kuwèe Prang Badar. Ureueng Islam mantong niet prang peurtama lam Islam. Ureueng kafé leupah le. Tapi meunang ureueng Islam neubantu lé Allah. Watèe woe dari Prang Badar, Nabi neukhutbah. Nyoe geutanyoe ka tawoe dari prang ubeuet, akan berhadapan dengan perang besar. Lheueh nyoe berhadapan dengan peperangan besar. Teuh prang ubeuet, Prang Badar. Kafé jai that-that, ureueng Islam niet that-that. Cukup brat peperangan. Tapi peugah nyan prang ubeuet. Ék tameunangkan. Tapi na prang rayeuk nyang sulit tameunangkan. Teuh itu prang hawa nafsu. Karena tiep uroe tanyoe dituntut. Ha, macam. Ya kan? Dan udép lam donya nyoe susah menderita karena jih. Karena jih. Meunyoe hana jih hana menderita udép. Boh uroe nyoe untuk meunyoe taneuk peubuet ibadah keudroe, tabeuramal. Na susah? Padum na susah. Pertama, makanan untuk na teunaga. Pakaian untuk tutup aurat. Kon masalah mangat. Na hék teuh. Meunyoe teungeut, lôn ju yue peudeh sikét deh. Lalu plastik yue tabalot, yue taéh, yue. Na sedih? Sedih kan? Ha, weueh teuka nyan. Pakon weueh? Hana saban ngon gob, kan? Ya kan? Kon weueh that ék taibadat, kon weueh that hana taberamal kebaikan. Weueh that hana saban ngon gob. Meuri keutinggalan teuh. Ya kan? Na berhalang, na meuhalangan tanyoe untuk tapeubuet kebaikan. Hana kan? Untuk tamita ileumèe kan jeuet cit. Mita ileumèe, ileumèe kan meusadah hana péng kan jeuet tamita ileumèe. Ileumèe Allah Taala. Untuk taibadat. Oh, ka hana ngon harta hana jeuet taibadat, meuseudeukah. Taibadat ngon tuboh. Taibadat ngon até. Hana masalah. Oh, menderita beban udép lam donya, tapreh berakhir ngon maté. Teuh maté boh pané teuma lom. Ya kan? Boh pané dak jai that bajèe teuh maté tu, pané bajèe lom. Ha. Oh, teuh tari that teuh maté, boh pané tari teuh lom. Berakhir teuh mano. Oh, brok that hi, teuh maté, santeuk singoh ureueng tadi. Ya kan? Han teuntèe. Watèe ureueng ka maté ka jeuet keu bangké, ka jipajoh lé ulat. Nyan na beda ureueng tari ngon hana? Aman. Kiban hi teuh watèe nyan. Cit teukurang mandum. Jadi, nyan tantangan. Tapeugah mangat jih, nyang na cit talo teuh sabe-sabe ngon jih. Nyan meusti uroe nyoe dan pakai. Nyoe ka talawan nafsu. Pupui hawa teuh beureukoh hana ék wak hawa lé. Hai tak galak lé, adak jih hana peuturot lé. Peuturot peue nyang neuyue lé Allah. Peue nyang terbaik meunurot kheun ileumèe, kheun agama. Lawan dan peubuet mandum kareuna Allah. Nyan insya Allah pasti. Nah, meunyoe ka ék tapeutheun, paleng kureueng 40 uroe. 40 uroe. Mandum buet kon kareuna nafsu, mandum peue nyang talakukan lillahi ta'ala. Ha, nyan akan tarasakan sesuatu yang berbeda. Mandum meuhalang, adak hana ikhlas bak tapeubuet kareuna jih cit. Watèe tabantu gob, watèe hana jihargai tanyoe, teulah teuh tabantu. Ya kan? Ya kan? Dek nan geuh tanyoe, dek nan jih keu tanyoe. Bri gèt hana muphom jak bantu jih. Ha, nyan akai meunan-meunan dorongan tho. Tu. Meunyoe dorongan agama kon, ilôn nyan lôn peubuet kareuna Allah, asai ka neuyue bak Allah ka bèrèh, hana yue bak jih tai keudéh. Asai nyan meuuntungkan jeuet keu amal keubaikan bagi lôn, ka bahagia, ka puas. Nyang ka lagèe-lagèe nyan, teuma nyan tameurunoe lom. Ha, jih nyang keu lagèe nyan tameurunoe. Dan nyan inti agama, keu nyan keu Allah neupeuingat lam Al-Quran. "Fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Artinya, kalau mau ke syurga, jalannya berlawanan dengan arah nafsu. Nah, maka ureueng han item rôh lam keubaikan karena berlawanan dengan keinginan nafsu. Hai. Kon hai mana sanggup, hai tem nafsu. Tu dah pakat nyoe jak. Taseumayang nyoe di uroe nyoe, taseumayang sunat keudroe 100 rakaat. Bèk 100, 50. Peue keuh hai droe ku? Pakon hai? Hana tuan nafsu ah. Geumeu meunaléh-naléh ék gob. Lam uroe tarek lam leuhop ék gob. Seumula karab siuroe taseumula. Ada seumula karab siuroe inan, taruku inan kan. Ék gob. Pakon jih hai? Nyang ubé buet beu-e teuh. Ha, ék bermakna bosan, kon han sanggup. Soe nyang bosan nyan? Nafsu, hana galak. Maka Pakon keu jeuet han trok manusia u syurga? Karena perjalanan ke syurga berlawanan dengan selera nafsu. Nyan nyang leubeh buet. Meunyoe pangkai teunaga mandum na. Meuseu jeumeut, jeumeut, tabeuramal, tapeuseulamat droe dari nuraka, lagée jeumeut mita raseuki, insya Allah meusaboh lam syeuruga. Soe meuyum syeuruga ngon raseuki nyang tamita inoe dunia? Ha, lam keunyataan kiban, soe leubeh watée mita raseuki ngon mita syeuruga? Ci bagi, ci hitong watée. Urosan peuen ngon urosan ibadat soe le? Hai teuh peugah, soe meuyum syeuruga ngon peuen? Meuyum dak syeuruga. Tapi nyang le korban, ada nyang ya. Ma teuh tapike-pike, nyoe meunan, nyoe meunan. Man kiban teuma? Hai nyoe meunan. Man ci tanyong baroe maséng-maséng. Man kiban mai tanyong ci tanyong baroe maséng-maséng. Mai tanyong kiban maleueh nyoe. Hai keu meunan, tapi tengok ke biasa aju. Nyoe tanyoe nyang trok-trok keunoe lôn eu hi si hana treb-treb lé udeb teuh. Hai kan produk thon padum, ha. Ya. Ada 40 watèe. Nyang umum jih, meuka hana treb lé, mampu tadong lom. Peue taseumiké lom. Ma ada teupiké, keu piké keu aneuk, ipiké keudroe, cuma tang geutanyoe teupiké keudroe teuh. Ha. Nyoe paki teuma ukeue tinggai hana lé geutanyoe aneuk, hai geutanyoe inoe laju. Iba geutanyoe inoe, na susah, na seunang, na mangat, na sakét, ngantoe-ngantoe inan. Ijih lagèe nyan cit. Adak tapeuseunang that han cit seunang, ihé, deh, tamita raseuki, takubah keu jih. Mangat seunang, pane seunang. Makin takubah raseuki, makin susah. Phon keu lé kayém paké adoe ngaduen. He, han sabe, bah. Han sabe weuek. Hampai. Duek le niet bak mata. Mungkin meunan-meunan. Jadi, konsep nyan, konsep nyoe. Cuman, mandum memang bak Allah Taala. Sikureueng-kureueng roh tabeuet uroe nyoe watèe nyan, soe takdir? Allah cit. Roh tadeungoe watèe nyan, Allah cit. Semoga ka neubri taufik ileumèe peuingat teuntang nyan, beuneubri taufik sanggob. Nyan insya Allah, meunyoe meunan nyan hana susah udeb lé. Hana meudeurita, khém-khém keudroe teuh. Peue susah teuh, ya. Hana bajèe, hana susah teuh, hana bu, hana susah teuh, ya. Saba sebentar. Hana, santai. Hana masalah seupue video. Meumpakri, gop, ju deh. Karena peugah, wa amma itba'ul hawa, Wa amma itba'ul hawa fayasuddu 'anil haq. Adapun mengikuti hawa nafsu, maka menutupi daripada hak. Terhalang tanyoe rhot lam kebaikan. Pakon ureuëng han rhot lam keubaikan, han rhot lam keubeunaran? Karena mengikuti nafsu. Ha, karena jih sagai. Nyan nyoe bahai luwah pakon. Ladôm ureuëng, ha, ladôm ureuëng harôh geudeungoe keubaikan, han trok bak iéleumé. Pakon? Karena teungoh peuturot nafsu. Ha, nafsu macam-macam. Nafsu bersenang-senang, istirahat keudroe. Nafsu untuk mita kaya. Nafsu untuk seumiké bék keuseunang ukeue inoe donya. Sehingga han rhot lam, han trok bak teumpat keubeunaran, han trok bak teumpat iéleumé, han trok bak teumpat ibadah. Karena teungoh peucrok peue laén. Nyan contoh, meunan cit peue laén. Meunan cit le hal-hal laén. Ha, sehingga, meunyoe mantong ingin, meunyoe tanyoe ingin baik, han mungkin menjadi baik apabila hari-hari tanyoe hanya menuruti selera nafsu. Éh na ék talawan, éh na gét teuh. Mana ureuëng total ék lawan, total gét. Na ureuëng sigoe-goe ék lawan, sigoe-goe gét teuh. Ya kan? Janjang ka gét teuh lé, janjang ka lagée malaikat, janjang ka lagée iblih teuh lom teuh. Ha. Hai sigoe-goe sapeue. Ha, teuka-teuka bak musabah ka gét teuh, ka béré nyan. Teungoh tabeuet ka gét, teungoh tawoe rumoh ka lagée awaknyan lom. Nyan biasa meunan jih. Nan lawan na. Ha, lagée ureuëng watée puasa, na lawan nafsu na. Ladôm lawan nafsu hana makan minum. Tetapi hana lawan nafsu berbicara, nafsu mengupat, nafsu namimah, hana geuék lawan. Oleh nyang geulawan nafsu untuk tanggung beban beramal, beribadah, berzikir. Makin le hal nyang talawan nafsu, makin gét. Maka nyang geuyue lawan segala hal. Geujeuet geupeugah na ureuëng puasa nyang na keu geuhnyan cuma deuk ngon grah sagai. Pakon? Karena geuhnyan nyang geulawan cuma nafsu makan, nafsu minum. Padahai nyang beubuet puasa nyang beuinginkan menjauhi diri dari, karena nafsu berbuat jahat. Tanyoe kon cuma nafsu makan, nafsu berbicara leubeh parah daripada nafsu makan. Ladôm meunyoe hana pajoh bu ék geutheun, tapi meunyoe hana kheun keu gob nyan ék geutheun. Ya kan? Ha. Meunan cit, nyoe ikheun lé gob nyan pih ék geutheun. Soe nyang teusakiti, tanyoe disakiti lé gob? Nafsu. Meunyoe hana teusakiti nafsu, hana peue-peue. Boh tanyoe meunoe. Icut niet teuh lé ngon teuh. Cut niet imayang, gét ngon seunang. Na sakét teuh? Sakét, tapi na peue-peue? Hana. Peue sabab hana sakét até? Nyang paleng brat sakét, meunyoe sakét até teuh. Nyang ieu mantong sakét teuh. Ya, peue teuh gob. Ha. Karena sakét até. Ya. Nyang hana sakét até hana peue-peue. Nyang sakét até nyan sakét karena nafsu. Ha. Maksud geuyue bak geutanyoe. Salah satu nyang paleng penting udeb lam donya nyoe, kaful aza wahtimalul aza. Tidak menyakiti dan tahan disakiti. Nyan tahan ngon tidak nyan, ideh bak perasaan nyoe. Watée hawa teutakheun keu gob tabalah, ada nyang di saat nyan dak jeuet beutacacah, tapeutheun droe teuh. Na brat? Brat. Theun. Ha. Lheueh nyan isakiti tanyoe, dihina tanyoe, leupah sakét-sakét keu watée teuh, hana pantai keu watée teuh. Tatheun ju. Biasa mantong meunyan pih hai kok peurumoh ikheun nafsu kabalahan. Ha. Bangai ka bah bangai cideh. Ha. Ka mangat that tinggai ikheun lom, ikheun laju lom. Meunan talawan-lawan yue. Ya. Undang-undang ayah akai geusét. Ya, jadi ukeue lheueh nyoe ka, awak. Ka geuh akai, dai, lé keu, pokok beda ka akai keu, lé keu beureukan. Beureukan cincu lheueh abah keu. Nyoe hana lé goe paih geuh ka abah keu, lheueh beuet uroe nyan, uroe Minggu uroe nyan. Ya, rugoe, ada rugoe tabeuet uroe nyoe. Hah? Kita yue. Lam rangka lawan nafsu. Bèk nyoe gohlom tabalah han teungeut teuh taéh. Habéh teuingat keu jih Allah, geuyue ingat keu Allah kan. Uzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Duek deueng, tengok sira taduek, sira tadeueng, sira taéh, ingat keu Allah. Tengok kan. Taingat keu ureueng kheun-kheun keu geutanyoe. Keu geutanyoe, taingat keu ureueng nyang galak lé geutanyoe. Ya kan? So, ureueng sesuai ngon nafsu teuingat, teuseubeh-seubeh. Atau ureueng nyang leupah beuligée di ureueng nyan, nyang pih keunan teuingat, teuseubeh-seubeh. Weh, taingat nyan. Ingat nyang teuh-teuh manfaat keunoe, ingat keu Allah, ingat keu beuramal, ingat keu ileumèe keudroe teuh. Ya, ka. Wa amma tulul amal fayunsil akhirah. Ha. Nyang keudua, peunyakét panyang angan-angan. Panyang angan-angan tuwoe u akhé. Geutanyoe pakon tuwoe teuh keu maté, tuwoe u akhirat. Ka deuh taingat keu udép. Watèe tapike nyoe ukeue lheueh nyoe, lheueh nyoe inoe. Nyan peue meubayang? Meubayang keu udép ukeue. Ya kan? Watèe meubayang keu udép, tuwoe keu maté. Dudoe mita seunang ukeue lam udép nyoe. Ka keuh tuwoe keu seunang akhirat. Yo teuh keu susah ukeue. Yo keu tuwoe teuh keu susah akhirat. Nyan nyang membuat masalah. Phon ilèe dari jameun ka tapike masa depan yang lebih baik. Karena tapike ju pasti udép teuh ukeue. Ya kan? Nyoe paki teungoh teutuha teuh kiban, watèe meunyoe kiban, nyoe ukeue watèe lheueh nyoe, meunyoe gohlom na aneuk, teungoh teuh na aneuk teuh kiban. Ha. Ya, dudoe watèe ka na aneuk, watèe rayeuk aneuk kiban. Macam-macam ju teumiké. Ha, oleh nyan pun tapajoh pat taduek. Padahai nyan hana pasti. Nyang pasti maté. Atra pasti tuwoe teuh. Bak gadoh taingat keu atra hana pasti nyang menjadi angan-angan, gambaran hidup masih panjang. Nyan watèe tanyoe panyang angan-angan, hana teuingat teuh taberamal untuk kepentingan dan modal untuk akhirat. Sehingga woe u akhirat hana amal. Karena waktu dan usia takorbankan untuk masa depan hidup. Tuwoe keu Jadi, hanjeuet panyang angan-angan nyan. Bèk gadoh tapike nyoe watèe udép ukeue kiban, nyan hana tapike ju. Tawakal bak Allah Taala. Nyan jeuet takheun ju, kiban lé nyoe ukeue teungoh. Ta-eu tem kaleueng teuh. Hék teuh mita seunang, susah teuh. Tak mita piléh. Dum kon lagèe tatakat, ya. Jameun lôn rumah tangga dara teuh gohlom tameukawen, tapike teuh tameukawen seunang. Aduh, dok, kon tamah susah. Nyang lakoe susah gara-gara peurumoh, nyang peurumoh susah gara-gara lakoe. Kon? Bukon, ta-eu ureueng nyang na deuh, deuh geupat sit lakoe geuh. Nyang brigade lakoe geuh. I lakoe pih nyang brigade geupeurumoh geuh. Hai tublen geuh, geupeurumoh geuh. Hai nyang brigade di ka ureueng nyang tong tengok sabe-sabe. Nyang ureueng tam taturi, pane na tom salah ngon tengok. Nyang keucewa teuh ka ureueng bak teumpat tataroh harapan. Ureueng tataroh harapan, pane keucewa teuh. Nyoe ureueng jameun tapike ngon lakoe teuka paih, hana hék tamita raseuki. Dudoe kon tengok-tengok mita raseuki keu nyan. Jeuleubeh-jeuleubeh buta hana geubayeue kadang. Ka kon mubalek teuh teumike. Macam-macam tu. Jadi kon teuh teumike. Ha, kiban cit lam agama ka geuyue, ka geubi modal jih. Nyoe masalah rezeki, tawakal keu Allah. Oh, masalah peue macam keujadian singoh ukeue, pakri meunoe, pakri meudeh, tafwid seurah nyang terbaik bak Allah, teukeudi lé Allah teurimong mantong. Ha, oh, teukeudi bit keujadian cobaan, ya sabar. Meunyoe meurumpok nikmat, ya beusyukur. Siap-siap ata nyan nyoe mantong. Ya kan? Na ureueng droen cit tunyok jaroe sai, ureueng nyang ka u likot na peungalaman hantom susah, hantom masalah teupeu. Beu ka udeb u likot, na sidroe lam kawan. Ilong hana lôn tu'oh susah nyan. Nah. Sidroe tan. Ih, nyang le, le susah ngon teunang. Ya kan? Atai eu lé ureueng laén geuh nyan teunang. Atai nyang bak droe geuh nyan le susah ngon teunang. Atai nyang bak droe geuh. Nyang peugah teunang geuh nyan soe ureueng laén. Ku irong dia geuh nyan pas teunang tu. Dia atai nyang bak geuh nyan irong kiban. Pas susah. Meuli manyak ku trok ngon tuha susah ku tapi-tapi. Ya kemudian kehidupan dunia. Tapi kita kan mangat bak ureueng laén, sabab jih na takalon susah tapi hana susah, na cit. Susah ureueng laén kalon. Na susah ureueng laén kalon, na seunang ureueng laén kalon. Geutanyoe kalon geuluntie éh lam uyueb. Na weueh na. Tung-tung lam uyueb. Weueh teuh jih bantai tan kaso hana nyang keuhina éh, tacabeueng kayèe lat droe. Tung-tung. Teuh ujeuen lam ujeuen hinan. Nyan ban pike susah hai. Nyang jih meunan nyang teunang i. Ban na pike ya dah mita bantai, tajok bantai, tapok-pok, han teungeut i. Jih beubeuna di baru teunang i. Susah nyoe kalon sagai. Ya kan? Nyan hana masalah. Kiban, penting kesimpulan sagai. Beuserius sagai. Serius nyoe ka kutem. Ci lawan. Tapi lillahi ta'ala. Dan nyan ibadat paling gèt. Ha, tanyoe memang kadang-kadang hana deuh ureueng ibadat, tapi meuibadat. Tanyoe meuseujih tameukat. Teungoh tameukat, hawa takheun beuleu laba. Dudoe ta-eu teuk, meunyoe taseumeungeut, barô le laba. Idorong lé nafsu untuk seumeungeut kan? Mangat peutrok nafsu le lawan, hana laba tai. Iroe nyang bèk iroe geutham lé Allah. Hana seumeungeut. Oh, pakri cuman meunyoe hana sép laba, saba. Nyan bak lawan-lawan nyan nyeukue raya pahala. Memang ta-eu hana laba bak meukat inoe donya, teutapi ngon nyan tamong syurga. Hai tanyoe lom. Ha. Teujih nyang tanyoe peurumoh na lakoe teuh. Teuta-eu lakoe gob ka ibloe bajèe model nyoe keu peurumoh. Lakoe teuh gob geubloe. Hawa teuh. Kadang-kadang hai péng le lakoe teuh. Nyang kiban nyang gèt? Kiban nyang gèt, ci, ya. Mana rugoe na péng. Kok kriet, bèk meunan. Di tanyong lakoe, peue lôn bloe nyang keunan. Alah, bèk neubloe, neumeuseudeukah mantong keudéh. Hak nyang neujok keu lôn, neubantu aneuk yatim keudéh. Ya, keu kan. Ilôn hawa-hawa lôn sit, tapi hak ilôn abah meunan keudéh, bèk tapeureumeun jih nyan. Neumeuseudeukah keudéh. Nyan na pahala dah. Dudoe gata geumeuseudeukah geuh nyan, tanyoe na pahala. Nah. Man, seubalek jih. Hana jadi geumeuseudeukah. Karena ka tanyoe ka tapeuleumah model barô lom, ka takredit hana ngon bayeue, ka ilakèe. Maka hana teumpat laén keu bak lakoe teuh. Ka hana jadi geumeuseudeukah lakoe. Watèe geumeuseudeukah peue takheun, keu gob na, keu lôn tan. Ya, takheun. Keu dilèe buet ka hana teumé peubuet keubaikan, tanyoe pada pike. Nyoe keu gob dum geujok keu. Hai geumeuseudeukah, geubantu untuk mita pahala. Tapeugah jok brok, keu gob na, keu tanyoe tan. Hana perhatian lah. Ah, karu inai rumoh lom. Ya, bandum peue si nafsu sagai. Ci meunyoe hana tanyan na karu. Oh, pané karu. Teunang ata, oh, pi karu nyan. Nyoe kan mèk-mèk tanyan latih teuh. Ya kan? Hayo, hai wé buet. Man lagèe nyang keujadian nyan aneh nyan. Biasa di gob lagèe nyan sidum. Ah, hana peue-peue, ha. Sabab nyoe watèe tapeugah buet agama nyoe peugah mita syeuruga, hék memang. Bak ubah akai kaidong nyan, hék teuh. Meunyoe salah-salah, tadong rot jih laju, irok ku meunyoe meunan-meunan, ka geuhai ku. Irok hai ku meunyoe tamong syeuruga rot nan, bèk tadi. Kiban sigoe rot pulaén mantong. Oh, pané meunan. Ha, Allah ka neucuba, neucuba. Tanyoe. Ha, neucuba. Hanjeuet tapiléh ngon gero teuh. "Afahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladzina amanu minkum wa ya'lamas sabirin." Bèk tapike tanyoe tatamong syeuruga, meunyoe gohlom tabuktikan bahwa tanyoe beutôi-beutôi beuiman, Allah neubuktikan tanyoe ureueng meuiman, dan Allah neubuktikan tanyoe beutôi-beutôi ureueng nyang sabar. Dunia nyoe memang pahit. Pahit jih untuk mendapat pahala sabar, untuk bahagia di akhirat. Ka. Summa'lam anna mukhalafatan nafsi ra'sul ibadah. Melawan dorongan nafsu itu penghulu ibadah. Ibadah paling le pahala bak lawan nyan. Tanyoe tapike teuh, watèe tameuratéb sagai le pahala. Watèe tabuet ibadat le, bak lawan dorongan nafsu untuk hana melakukan kesalahan, nyan hinan nyang le pahala. Lawan dorongan nafsu untuk tahan beban peubuet kebaikan, hinan nyang le pahala. Meuseu ureueng geumeuseudeukah ingin cari pujian. Nyan dorongan nafsu, na pahala? Hana pahala, karena menuruti nafsu. Nafsu dapat pujian. Ha. Siman sit buet nyang lawan nafsu hinan rot sisi nyan nyang le pahala jih. Cuman meunyoe na dorongan haram, nyan memang wajéb lawan. Na dorongan jih kon haram, meukruh, talawan jih adalah kebaikan. Nyan sunat. Man mandum-mandum baru tatu'oh lawan beuna ilée. Ha. Wa qad su'ilal masyayikh anil Islam. Nyoe kalon syekh-syekh, yaitu gurée-gurée para aulia Allah. Tu masyayikh inoe ulama sufi, geutanyong, "Kiban lé Islam nyan?" Nyang beutôi-beutôi tanyoe tajadikan Islam Sebagai agama teuh, tameuagama, tameu-Islam, kiban lé Islam nyan. Peugah teuh, faqalu zibhun nafsi bisuyufil mukhalafah. Sembelih nafsu dengan pedang melawan. Koh takue nafsu nyan. Sie, bèk manok mantong tasie, nafsu sie. Kiban ngon peue tasie, ngon peudeueng. Peue peudeueng nyan? Nyang keuh melawannya itulah pedang untuk menyembelih. Sehingga jih dudoe tunduk. Watèe ka tunduk, nyan ka beurubah nafsu. Ha, ka trok nafsu mutmain, nyan ka tunduk jih, ka seunang ngon keubaikan, bahagia ngon keubaikan, nyan ka mangat. Ha, nyan keuh nafsu mutmainnah nyang geupeugah lam Al-Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Hai nafsu mutmainnah, kembali kepada Tuhanmu. Kamu rida kepada Tuhan dan Tuhan rida padamu. Teuh nafsu mutmainnah, nafsu yang senangnya pada kebaikan dan keberatan dengan kejahatan. Tapi untuk trok tingkat nyan phon ilèe lawan lagèe lah aneuk miet. Maka selama mantong berat di dalam peubuet kebaikan, senang dengan keburukan, nyan tanda gohlom berhasil mengalahkan nafsu. Adak jeuet bèk maté lé. Karena gohlom sukses. Ha. Tapi meunyoe até, nafsu ka mutmainnah, ka trok tingkat mutmainnah, nyan kalau mau mati silakan, aman. Ha. Tetapi meunyoe gohlom, mantong meuresiko. Nyan bah. Mantong ya keudroe-keudroe teuh. Cuman tameudoa bak Allah. Karena mantong bercampur antara dosa dan sabab kebaikan yang tanyoe lakukan dengan terpaksa dan beban. Sementara kejahatan terlalu ringan roh talakukan, sehingga meujampu di bak geutanyoe bercampur antara kebaikan dan kejahatan. Meunyoe kejahatan leubeh le, jeuet keu penghuni neuraka. Meunyoe dosa leubeh le, jeuet keu penghuni neuraka. Meunyoe amal kebaikan leubeh le, jeuet keu penghuni syurga. Tetapi tanyoe jeuet pangkai u syurga sisa-sisa dari membayar dosa. Wa qala Zunnun Al-Misri, "Mafatihul ibadah al-fikrah." Ha. Kunci ibadat fikrah. Fikrah itu adalah keinsafan dan kesadaran. Ha. Pajan tanyoe roh lam ibadah, apabila geutanyoe, até geutanyoe selalu, pikiran geutanyoe melakukan renungan, merenung. Watée geutanyoe merenung, renungan, hinanlah tergerak untuk ibadah. Ha, dengan kesadaran, timoh kesadaran, ngon kesadaran, baru mulai terbuka hati untuk ibadah. Cuman teuh tanda geutanyoe insaf. Ha, geutanyoe sadar. Wa alamatul isabah mukhalafatun nafsu wal hawa. Ha. Tanda geutanyoe ka beutôi insaf, beutôi sadar, ka siap meulawan keinginan nafsu. Meunyoe peugah droe ka sadar tapi hana ék lawan, nyan gohlom. Ha, gohlom sadar tanda. Baru beutôi sadar, watée hawa, teutimôh selera, hana. Lagée peugah, ladôm sadar meunoe, lagée sadar keuneuk puasa teuh troe. Ban ka lheueh troe nyoe kupuasa singoh, nyoe ka kupuasa lom singoh, watée ka deuek buka lé lom. Ha. Watée ka lheueh buka ka troe nyoe singoh tapuasa lom, watée ka deuek buka lé lom. Nyang keu nyan. Nyoe keu cit lawan ju, watée barô kheun sadar, adak beudeuk teutap puasa. Adak beuhalangan teutap lawan halangan, hana alasan. Ha, nyan barô geukheun ureuëng sadar. Nyan barô na ék tapeubuet ibadah. Ma ék. Nyoe tapreh mangat teumon bu, hana sabe-sabe mangat. Tapreh mangat badan teuh, preh meukeunong até hana sabe-sabe, meukeunong hana meukeunong, teutap lawan. Peubuet nyan. Ha. Selalu istiqamah di ateueh kebaikan dan sesuai dengan agama. Geupeugah, qalal Junaid, "Sami'tu Muhammad bin Husain yaqulu, sami'tu Ibrahim bin Muqassam bi Baghdad yaqulu, sami'tu Ibnu Atha yaqulu, qalal Junaid." Ha, geupeugah lé Ibnu Atha, geukheun lé Junaid Al-Baghdadi. "Ariqtu lailatan faqumtu ila wirdi." Tidak bisa tidur aku satu malam. Teugelisah, hai tem teungeut. Pada satu malam, maka aku bangun kepada wiridku. "Falam ajid ma kuntu ajiduhu minal halawah." Maka tidak aku dapati barang yang adalah aku dapati akannya daripada manis. Jadi, bak simalam peugah Junaid Al-Baghdadi, hai tem teungeut geuh. Watée hai tem teungeut geuh. Ha, hana pikeran geuh hana mangat, geubeudôh geuh na jak wirid-wirid. Jak lakukan ibadat malam lagée biasa. Lian watée geupeubuet ibadat, hana meuri halawah lagée biasa, hana mangat halawah ibadat, hana. Meunyoe biasa sikit, hai ureuëng nyan ka beureumpok halawah ibadah. Nikmat nyang luar biasa watée geulakukan ibadah. Nyoe hana geupeugasa meunan. "Fa aradtu an anama," maka aku kehendak bahwa aku tidur, watée geu hana paih na jak éh. Nyoe nyang paih tajak éh. "Falam aqdur alaihi," tidak kuasa aku tidur. Sudah nyoe alah mangat taéh mata. Watée geu éh beh tem deungoe geuh hana sanggob geu éh. Pokok jih hampa ju geulisah geuh. Ha. "Faqa'adtu," maka aku duduk, "falam atiq al-qu'ud." Geuduek, até geuduek pih hai hana sanggob, hana mangat. Nyoe geuduek kon, geu éh kon. Geu ibadat pih kon. Pakon meunoe. Watée nyan, "Fafatahtul bab," maka aku pun tak buka akan pintu. Sudah meubuka di pintu. Hai geu éh pih kon, geuberibadat pih kon, geuduek pih kon. Gak buka pintu, "wa kharajtu," dan aku keluar. "Fa iza rajulun multaffun fi aba'atin matruhin ala tariq." Watée geuteubiet geukalon teuk na sidroe ureuëng agam. Ha, geu éh dan ateueh i luwa. Lam pakaian brok, ateueh jalan. Geu éh dalam balot droe pakaian brok ka teutiek inan ateueh jalan, teukalon. "Falamma ahassa bi rafa'a ra'sahu." Ha, watée geuteupeue, ha, na lôn, ha, geuteupeue lôn, na lôn teungoh jak bak inan ikeue geuh nyan, maka geuangkat ulée ureuëng nyan, teujak Junaid. Teujak Junaid, bak geuteupeue na Junaid, pruet geuangkat ulée. Ureuëng nyang ateueh jalan bunoe. "Wa qala," dan berkata ia, "Ya Abal Qasim, ila sa'ah." Hai Abu Qasim, ka sijeuem lôn preh droeneuh. Ya, geukheun. Pakon treb that teubiet ka sijeuem lôn preh neuh. Kheun nyan, "Ya Saidi, min ghairi mau'idin." Ha, hai pangulée lôn, kan hana janji meurumpok dua teuh. Beuna peugah ka sijeuem lôn preh. Ka hana neupakat lôn untuk meurumpok bunoe. Ha. Faqala, "Bala." Maka berkata ia, "Bala." Na, na meujanji. Kiban meujanji? "Qad sa'altu muharrikal qulub ay yuharrika ilayya qalbaka." Sungguh aku minta yang menggerakkan hati, itu Allah, bahwa menggerakkan hatimu kepadaku. Ilôn kan meulakée bak Allah, "Ya Allah, neukeutuek até, neubri thée bak até Junaid, Ha, kiban cara beugöt meurumpok ngon lôn. Bak Allah lakée. Berarti idéh lé ka lheueh lôn lakée bak Allah bunoe, watée lôn lakée ka sijeuem nyoe baru trok. Ha, geuyue bak Allah neugerak siat até Junet untuk nyang meurumpok ngon lôn. Ha, man sijeuem baru geujak meurumpok. Nyan rupa jih nyang keu cara gerak keu meunan, teungeut kon, duek kon, teupue kon, dudoe payah geuteubiet keudroe geuh. Ya. Dudoe watée trok keunan faqultu ka. Faqad fa'ala fama hajatuka. Oh, ka lheueh peubuet lé Allah. Berarti nyoe ka lheueh lôn geugerak bunoe hai lôn duek lam rumoh nyoe geugerak lé Allah. Nyoe ka geupeubuet lé Allah. Gata yue bak Allah. Ha, fama hajatuka, peue na peureulée teuma droeneuh? Nyoe peue na hajat droeneuh neulakée bak Allah, lôn beumeurumpok ngon droeneuh. Peue na hajat? Peugah teuk. Qala, "Mata yasiru da'un nafsi dawa'aha?" Ya, geutanyong. Geutanyong bak Junaid lé ureuëng nyan. Kapan jadilah penyakit sakit nafsu berubah menjadi obatnya? Ha, pajan sakét até beujeuet keu ubat? Sakét nyan jeuet keu ubat. Peunyakét tadi. Pajan peunyakét até nyan beujeuet beurubah jadi obat? Ha, nyang jak tanyong sagai sikrek bak Junaid Baghdadi. Faqultu, maka aku kata, peugah Junaid. Lôn jaweueb. "Idza khalaftan nafsa hawaha, sara da'aha dawa'aha, sara da'uha dawa'aha." Apabila engkau lawan nafsu, ha, engkau melawan nafsu akan keinginannya. Ha. Ha, apabila melawan oleh nafsu akan keinginannya, jadilah penyakitnya nafsu obatnya nafsu. Apabila nafsu ék lawan heuet, ha, apabila tanyoe ju ék talawan selera heuet nafsu, nyan nyang peunyakét jih beurubah jadi obat. Nyang keujeuet, ureuëng menderita, até hana teunang, udeb han bahagia, karena tidak sanggup melawan selera nafsu. Sumber penderitaan karena selera yang berlebihan. Nan janah hana patéh. Untuk lawan nyan, ci bék na heuet, na susah. Tanyoe udeb nyoe keucewa, susah keu han trok heuet. Nyoe kan? Ureuëng nyang hana heuet na susah. Ci kalon bak aneuk miet mantong. Aneuk miet nyang le peue-peue keu macam hawai. Meukrang-krang imo kan? Na aneuk miet hana jiteupeue sapeue, meuhawai tan, na imo? Hana imo jih. Hana sapeue pih, hana jiteupeue jih. Meunan adak tanyoe ureuëng chik keu nyan cit. Karena le that hawa, le that peue galak, le that heuet, hinan keucewa. Beumeunoe lah, beumeudeh lah. Nyoe kan? Hai lagée nyoe, ureuëng nonton-nonton artis. Ha, awak nyan teuh meukawen, teuh jih seunang, jak peuleumah-leumah seunang, padahai kon pura-pura. Leumah seunang, bahagia nyoe, bahagia jih, dudoe nonton di awak geutanyoe, nonton. Droe meudik lagée nyan. Nyang inong meudik lakoe droe lagée lakoe jih, nyang agam meudik peurumoh droe lagée peurumoh jih. Ya, dudoe lagée nyoe rumoh, lagée nyoe fasilitas. Meuhawa teuh lagée nyan. Dudoe watée udeb keucewa hana saba ngon jih. Ya, hana saba ngon awak jih. Barô bahagia beulagée jih. Taeu lakoe droe ka lagée jih. Taeu lakoe droe ka lagée lakoe gob, taeu peurumoh droe ka lagée peurumoh gob. Nyan hinan keucewa, raya tak mau, ka tacok tan kana aju. Ha, ka taeu gob meunang atan. Tanyoe pih nyan nyang ka Nyang kana. Keu meunan-meunan, nyan contoh kon éh nan cok troe, pane éh tapeugah habéh that masalah. Ya kan? Ha, pokok jih meunoe ju. Ha. Stop lawan keinginan nafsu, hati menjadi tenang dan terobat. Pajan ubat até, kon peutrok heuet, bèk na heuet. Nyoe peutrok heuet, han trok-trok. Lheueh nyoe heuet jéh, lheueh jéh heuet jéh lom. Habéh-habéh heuet nyan peureuseh lagèe ureueng garo geutai. Maken tagaro maken mangat, maken tagaro maken mangat, maken tagaro maken meuheueh darah. Mangat-mangat, tapi darah lagèe peureuseh ureueng luka lidah pajoh macam pli keueung. Kok hawa keu lincah keueung, tapi lidah luka. Hawa-hawa that geupajoh aju, meuhi-meuhi geuteubiet ie mata aju, geupajoh aju lom, leupah jra, sakét pruet cirek geuh lom. Baru peutrok hawa kan? Ya kan? Nyan susah udép nyoe kan nyan bak peutrok-peutrok. Kan? Nyan ka peungalaman hana payah peugah. Cuma beuh Juned bu tadi ka peugah lagèe nyan. Teuh peugah peue? Kapan hati itu terobati? Sakitnya berubah jadi obat. Pajan? Di saat melawan selera. Hana peutrok heuet. Ikoh selera, insya Allah hati akan terobati. Ha, meutingat teutalé, sapeue talé ju. Pane na teunang keudroe teuh. Meuhawa teutalé. Teuka puléh hawa teuh na susah teuh lom. Na susah hana makanan meuhawa teuh tan. Nyang susah teuh hawa that tapi tan. Meunyoe ka hana hawa, hana susah. Contoh mantong, ureueng komit geupuasa. Hana susah, hana bu cot uroe, hana beurigeng keu hana kupi, hana sapeue pih. Pakon? Ka komit nafsu hana si beurangkaban, hana pajoh bu cot uroe nyoe. Seupôt keudeh preh. Seungab aju keudroe kan? Tapi meunyoe mantong tadeungoe-deungoe jih, peubuka peubèk, peubuka peubèk. Syok teuh tadeungoe lé jih sampai tabuka. Nyan ikarat sabe-sabe. Nyan ka hana teunang lé. Nyan bandingan. Jadi ka lheueh jaweueb meunan, apabila ilawan lé nafsu, keinginan nafsu, jadilah penyakitnya nafsu, obatnya nafsu. Watèe lheueh geupeugah nyan lé Junaid, fa aqbala ala nafsihi wa qala, oleh nyan ureueng nyang bunoe geukheun bak droe keudroe nyang ka deungoe. Ha, nyan na ka deungoe peugah Junaid, keudroe geukheun. Ha, isma'i peugah, deungoe hai nafsu. Rupa jih meunoe teungoh geulawan-lawan jih. Teungoh geulawan-lawan jih, hai ikot-ikot kah, hai ikot-ikot kah. Meunyoe kuikot, meunyoe ka peuturot jih meudeurita keu, meupeunyakét keu. Geupeugah droe keudroe ka lheueh geupeugah. Hai patéh that ilakèe si mèk-mèk, mèk-mèk julo mi nafsu geuh. Payah galakèe bantu bak Junaid. Ha, hai Junaid kiban lé, nyang ka deungoe, keu nyoe. Ha, faqad ajabtuki bihadzal jawab sab'a marratin, ilôn meunoe kah ka lheueh kujaweueb tujoh goe. Fa abaita, han ka deungoe. Maté baru ka tem deungoe, peugah. Ha, illa an tasma'ihi minal Junaid, kecuali bahwa engkau dengar akannya daripada Junaid. Bu Junaid peugah baru ka tem deungoe, deungoe. Até droe peugah han, hai tem deungoe jih. Ha, keujeuet tanyoe peureulèe kadang-kadang payah tajak bak ureueng laén. Watèe droe keudroe taék sidroe teuh. Hai meunyoe ka lheueh tabeuet ka tadeungoe nyoe ka reuncana, kan tapeubat bèk han, han, teutap mumèk-mèk keu hai tem patéh. Nyan payah lakèe bantu bak ureueng. Ya, bak gurèe nyang paleng teupeucaya, talakèe bantu. Deungon na ureueng peugah laén beda peungaroh, atau tajak bak ngon teuh. Nyang tanyoe ka sama-sama tadeungoe surah kitab. Nyoe ka paih ka bèrèh. Tapi sidroe taék. Nyan payah tatanyong bak ngon. Payah tayue naseuhat bak ngon teuh. Atau taeu bak ureueng nyang ka ék. Gobnyan beupeugah bak geuta. Beda jih. Ata tateupeue keudroe teuh, watèe ipeugah lé gob beda. Tateupeue le keubaikan tatu'oh keudroe teuh, tapi watèe hana soe peugah, harôh. Tapi ban kana ureuëng peugah, ata droe teuteupue, ka teugerak. Maka geupeugah até geuh nyan, "Bunoe ka lheueh naseuhat droe keudroe geuh, hai patéh nafsu, teutap geusa di." Mek, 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 tabi-tabi. Ha, watée geupeugah lé Junaid, ha, nyang geupeugah ateueh nyan kana ka deungoe. Ka lheueh kupeugah bunoe, han ka deungoe, geukheun bak nafsu droe. Tujoh goe peugah bak kah, han ka deungoe. Bu Junaid peugah, baru ka patéh. Ya, arti jih peue tanyoe nyang peureulée? Butuh ureuëng nyang bimbing tanyoe, butuh teman nyang mengarahkan tanyoe, butuh selalu na mursyid atau lingkungan nyang mengajak tanyoe pada kebaikan. Kadang han sép tasugesti droe keudroe teuh, lé droe teuh. Ha, mungkin beda dengan tabeuet, kadang-kadang ata tateupeue, harôh cit. Ha, meunyoe hana tabeuet. Watée tabeuet padahai ata tateupeue. Dudoe kana ka ipatéh lé jiwa, ipatéh lé nafsu teuh. Maka peureulée teuh. Jadi beuet nyoe kon tok ata tateupeue, ata hana tateupeue, ata nyang tateupeue payah taulang. Ha, nyan ban. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab. Ilaihi dua ma. Terima kasih sama-sama mengucapkan kepada Yang Mulia, ya, yang telah banyak menyampaikan pencerahan ini bagi kita yang mengandung. Mudah-mudahan menjadi jalan dan sumber bagi kita di dalam rangka memperbaiki dan sempurnakan diri pribadi. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, kita masuk dalam sesi yang kedua, yaitu sesi tanya jawab, kepada teungku-teungku dan umi-umi yang ingin bertanya, baik secara langsung ataupun yang di kertas, mohon sampaikan. Ini yang langsung, kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang amat mulia, ya. Kamoe nuntut tanyong, ya, kamoe inong. Apabila geutanyoe tatuntut sesuatu karena kebutuhan, apakah itu termasuk mengikuti hawa nafsu? Contoh, miseu kamoe inong gorden gohlom na, na jabrok udah. Bukan cara gorden nyang kena. Dan bak usaha nyang kena. Mengikuti hawa nafsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di belum ada ayah, aman, ibu dan ayah. Nyoe tapi hana rôh lam uroe nyoe, ya. Sigoe ureueng ayah geuteurimong wakaf rumoh Aceh balai seumeubeuet. Jadi dalam proses bagai balai-balai nyan kan na untuk bukoh. Bukoh mesti hana pakai, akan geubeuet, alo-alo. Jadi ka jok kesimpulan untuk katanya karena hana dipakai. Cuman, jeuet, karena mudah kan nak wakaf nanti pada bentuk tinggi. Ya, sabar, ayah. Masalah ureueng inong, kamoe inong kan mandum geupeugah keu ulèe wajéb, kan, tok, arti, sebagai, kan. Cuman, sedangkan dari secara umum hana sosok dan sebagainya. Peue na saban dosa jih huköm takot ulèe, hana sosok sebagainya. Mohon penjelasan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dalam jalur, untuk yang pertama. Karena lhèe boh pertanyaan, dan tabaca pertanyaan di kertas, langsung tapersilakan ayah untuk menjawab tiga pertanyaan. Yang pertama yaitu menyangkut dengan hawa nafsu ayah, taikuti sesuatu karena kebutuhan, ya. Lagèe contoh gorden di rumoh, peue keuh meumandang nyang jabrok, nyan peue, na geukira nafsu ayah, mohon penjelasan. Pertama, tanyoe payah tabedakan antara keinginan ngon kebutuhan lé phon. Teuh keinginan, teuh kebutuhan. Kebutuhan, atra nyang han jeuet han nyan kebutuhan. Oleh nyan ukuran hal nyan atra lumrah dan layak. Layak. Arti jih ka menjadi uruf, nan layak dan lumrah. Cuman untuk layak nyan tergantung kemampuan. Hana hinan memaksa diri. Beda kemampuan, beda kelayakan. Yang kedua, memang secara adat. Jadi, atra nyan jih nyan halo. Meusti kana nyang sederhana, nyang murah-murah. Dan menjadi umum gob ipakai atra nyan. Keupeue tajak gantoe nyang leubeh meuhai? Nyan ka keinginan. Ha, atau karena selalu melihat ke atas. Padahai di bawah masih lebih banyak. Ha, jadi nyan peureulée pertimbangan-pertimbangan. Soe geutanyoe, kiban kemampuan tanyoe, pakiban kebiasaan nyang sekitar tanyoe. Nyan menjadi ukuran. Nyan nyoe untuk droe-droe teuh. Nya, meunyoe atra nyan lakée bak lakoe, ha, nyan payah ukuran bagaimana seorang istri. Pertama, istri na hak yang menjadi kewajiban bagi suami. Cuman, suami juga berbuat kebaikan walaupun itu bukan kewajiban. Geuyue, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Suami geutuntut berbuat yang baik kepada istri. Tapi istri geutuntut ringankan suami. Nyang sidroe siap untuk tahan beban, nyang sidroe teuk siap untuk ringankan. Nyan leubeh gét. Nyang bék meubalek. Nyang sidroe siap bebankan, nyang sidroe siap hana theun. Nyan insya Allah tapreh sagai. Trok keudeh bak kuaket. Ha, jadi khafiful mu'nah. Karena peugah ureueng inong nyang gét, pertama ringan mahar, lheueh nyan khafiful mu'nah, ringan belanja. Suami nyang gét, ha, murah. Berbuat makruf. Ha, jadi dong bak posisi masing-masing. Bak posisi peurintah masing-masing. Nyan baru gét. Nyang keudua, keu nyan contoh gorden. Ha, dalam kehidupan, siapa pun geutanyoe geularang tabzir. Geularang kikir. Geuyue hemat. Peue makna hemat? Hemat kon kikir, kon mubazir. Makna hemat, meunyoe bak keubaikan, hana beurat, keluarkan, infakkan. Meunyoe nyan nilai tabzir, tahan geuyue lé Allah. Oh, nyan meujadi kikir, nyan pih hanjeuet. Makna kikir jih keubaikan. Gét atra nyan na keubaikan, na pahala, tapi han tatem keluarkan. Nyan keuh kikir. Ha, jadi beda jih antara buhak, kriet, hemat, beda. Geuyue tanyoe hemat. Nyoe taboh makna bahasa agama, infak bak keubaikan nyan geupeurintahkan. Infak bak hana keubaikan geularang. Tahan tidak mau infak pada kebaikan nyang geukheun kikir, kriet nyang geularang cit. Hanjeuet kriet bak keubaikan, hanjeuet theun bak keubaikan, dan hanjeuet gampang tapeuteubiet bak nyang kon keubaikan. Kiban cit nyang geuyue meunyoe keubaikan, lakukan. Meunyoe nyan hana keubaikan, tahan. Ha. Tahan diri dari kebaikan itulah namanya kikir. Geutah hana gét kriet. Ya, ban. Nyang keudua apa beuna? Oh, kiban lé geuwakaf rumoh Aceh. Rumoh nyan bak thot ju inan. Geuwakaf isi rumoh Aceh. Beda deungon geuwakaf saboh rumoh Aceh nyang kana. Nyang rumoh Aceh nyan lôn wakaf. Nyoe keu lheueh jok pinah ho la untuk peugét ho laén. Nyan meunyoe inan, meunyoe geuwakaf nyan kayée jih untuk modal peugét, nyan jeuet koh-koh. Meunyoe geuwakaf rumoh nyang utuh hanya seukeudar rumoh nyan pinah lagée naroi, nyan han jeuet koh-koh. Nyang keuh payah teuh, peue teuma neuwakaf peue kayée rumoh Aceh. Arti jih, asoe-asoe jih nyang bahan-bahan nyang na lam rumoh Aceh nyan nyang geuwakaf. Artinya geuwakaf isi jih, hana geuwakaf beuntuk jih. Jadi hana payah pertahankan beuntuk jih. Nyan untuk meunyoe nyang geuwakaf sibagai jih, geu ureuëng wakaf kayée cit. Wakaf kayée keu seumeujid, dudoe watée geupakée keu geukoh-koh. Pane jeuet nyoe kayée wakaf, han jeuet koh-koh, ka keuh meunan jeuet. Oleh nyan nyoe seumén wakaf, han jeuet peukreueh-peukreueh ndeuek. Beulagée that seumén, tatok seumén ju, kan meunan. Ya, kalian tujuan wakaf. Jadi, nyang keuh payah tanyong meunoe, wakaf peue? Rumoh nyoe lagée naroi ju, han jeuet rubah-rubah lé wakaf? Atau nyang keuneuk wakaf adalah bahan-bahan nyang mantong jeuet pakai. Nyan saban lagée wakaf seumén dudoe geupeukreueh. Ha, beuntuk laén. Kiban? Jeuet, jeuet. Nyang hana manfaat tapi. Tapi meunyoe na manfaat jeuet tapeubloe, peubloe pakai keunan. Kecuali hana manfaat. Hana soe tueng. Tapeubloe pih hana lagot, tagantoe jeuet keu péng pih hana. Ha, jeuet keu broh, nyan jeuet. Karena hana manfaat. Dan saban lagée jih ata bunoe si, nyang wakaf kayée papeuen, nyang hana manfaat. Ha, koh sebab nyang teugeuwakaf teuntée nyang jeuet dimanfaatkan. Ya. Oh, aurat nyan khilaf. Lah, lam mazhab-mazhab beda masalah na nyang pakai. Peue kheun? Beulagée lam sembayang, jeuet buka muka palek jaroe. Na mazhab, yutup di luar sembayang, sehingga geuyue muka dan nyang yutup ata nyan. Cuman hai, hanjeuet tapeusalah ureuëng tup aurat nyang buka muka karena na dasar pendapat, dan leubeh gét hai uroe nyoe ka geutup, itu leubeh ihtiyat, leubeh pasti aman. Ha, ban. Maka leubeh gét pakai ju mantong. Ha. Nyoe kaos kaki nyan, pendapat keubuka jih teulalu laén. Karena ideh nyang na pendapat aurat selain palek jaroe ngon muka. Cuman meunyoe kaos kaki, leubeh gét disarankan pakai. Kecuali jih karena meularat. Ha? Hai meunyoe jameun meuseu tasok luweue trok keudeh muto aki, tajak. Meunyoe uroe nyoe karena model sitoken. Ya mungkin karena darurah. Karena hajat. Bukan nyang karena hajat. Maksud pane mungkin dia tabloh lam blang pi tasok. Oh, kaki. Ya, karena hajat. Ya? Ya? Kiban? Oh, jih kan, nyoe keu masalah tup aurat. Jih tu bèk keunong kiong, laén masalah kan. Baik, terima kasih, Ayah. Selanjutnya, nyoe na padit boh pertanyaan, Ayah. Yang pertama, Ayah, kiban hukum berwuduk di dalam kamar mandi, sementara dalam kamar mandinya na nyang jadi pertanyaan jih tentang tabaca bismillah di dalamnya, tabaca lillahi ta'ala di dalamnya gimana? Pertama. Kemudian yang kedua, ayah pi keu kamoe amalan tentang hadir hati di dalam sembahyang, yaitu doa peue kamoe baca bék lalée hati dalam sembahyang. Kemudian yang keulhée, lôn tanyong bak ayah, na sikrek tanoh wakaf. Sementara tanoh nyan gohlom geujok keu masjid, teutapi geupeubloe lé wakaf, peubloe. Kemudian péng hareuga tanoh nyan geujok keu masjid. Pertanyaan jih, pakriban huköm peubloe tanoh nyan dan pakriban huköm keu ureuëng nyang bloe tanoh? Apa tu ayah? Meunyoe mantong na puasa qadha, kiban cara tacok puasa nazar? Apakah jeuet tacok puasa nazar sigohlom habéh puasa qadha? Nyan lhée boh nilai pertanyaan ayah. Yang pertama menyangkut dengan wudhu dan WC. Mohon jawaban ayah. Lam kama manoe na WC. Tapi kama manoe. Peue lam WC na kama manoe, peue lam kama manoe na WC. Ha? Nyang takheun nyan peue kama manoe, peue WC. Arti jih kama manoe pih nyoe, WC pih nyoe. Meunyoe jih jeuet ta kawasan di dalam jeuet tapeumeukleh, arti jih tameukleh meuri ju sikhan hana peungaroh ngon WC. Peungaroh WC sebahagian. Nyan nyang ka pasti keu WC lé. Nyang na sikhan teuk nyang hana peungaroh ngon WC, arti jih tapakèk jih hana meungaroh ngon WC, jiôh luwa. Nyan kawasan nyan kön WC. Tapi meunyoe ubeuet, nyan si khusos keu WC. Ha. Arti jih han jiôh tanyoe ngon nyan. Ha. Jadi lam hal nyan, meunyoe nyang luwah jeuet ta, secara uruf nyoe han itamong lam kawasan WC. Jiôh keudeh jih walaupun saboh kama. Nyan keuh bak teumpat nyan bèk takira keu WC. Bak teumpat nyang teumpat taqadha hajat jih nyang kawasan nyan, kira keu WC. Nyang leubeh gèt tajih, tabatasi laju. Peue tasekat. Nyoe inoe keu WC, beuta peugah dari nyoe kon WC. Ya. Man meunyoe beuet that nyan hana teusekat. Sabab watèe setiap taqadha hajat, tamanfaatkan jih. Nyan ban. Meunyoe jiôh, tadong bak jiôh. Nyang jih hana geukira WC, artinya hana berhubungan jih. Di dalam aktivitas hana berhubungan. Meunyoe bak luwah nyan hana konek keudeh, miseu kamar jih luas, han konek keudeh keu teumpat toilet, sehingga jih nyoe beda ju menjadi khusus teumpat manoe jih, teumpat peue laén. Nyang watèe qadha hajat si sagoe jih sagoe nyang tapakèk. Hana geukheun keunoe secara uruf. Nyan jeuet tabaca. Cuma nyang ihtiyat tahindari. Nyoe ka meusapat. Ha, tanyoe pih jeuet takheun nyoe si kama manoe tujuan jih. Kon tujuan jih WC. Meunyoe sama-sama nyang keu nyan. Ha, man nyang leubeh gèt untuk ihtiyat, hindari tabeuzikir hinan. Oh, pertama bèk lalè lam seumayang saboh ngon doa, keudua ngon usaha. Nyang bèk meudoa hana usaha. Nyan saban lagèe tameudoa geutanyoe beutrok Banda Aceh keu teukeudeh Medan. Jadi beusesuai usaha ngon doa. Meunyoe doa nyang keu teumasok pertama meunyoe bak seumbahyang, sigohlom seumbahyang nyan geuyue baca ayat-ayat untuk menghindari diganggu oleh syaitan. Yaitu tabaca Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, mat bak dada. Untuk bèk weueh syaitan. Oleh nyan, khusyuk nyan tergantung makrifah até ngon Allah. Tergantung ho meuikat até. Karena até nyoe meunyoe ié brat galak keu donya, teutap keunan tinggai. Tapi meunyoe cinta Allah atau brat deuh keubeusaran Allah, nyan akan seumaken khusyuk. Beudeuh keubeusaran Allah, takzim keu Allah deuh, haibah, keuhebatan Allah deuh, keubeusaran Allah deuh. Ha, maka sadar lé diri phon soe nyang teungoh tahadap nyoe. Maka komitmen phon nyan menjadi alat keu khusyuk, yaitu watée tabaca doa iftitah. Kana, Allahu Akbar deh. Inni wajjahtu wajhiyalladzi, wajjahtu wajhiyalladzi fataras samawati wal ard. Nyan keupeue ucap nyan? Tanyoe harus sadar bahwa nyoe até tanyoe sedang menghadap pencipta langit dan bumi. Kon beurangkasoe. Watée tameurumpok ngon ureuëng, sidroe ureuëng besar mantong, fokus até teuh. Ha, até teuh fokus. Masa ngon Allah han fokus. Jadi sadar ngon soe tapeugah haba nyan, ngon soe tamunajah nyan, bak soe tameulakée nyan, nyang keusadaran nyan, nyan untuk membantu supaya geutanyoe fokus. Ha, óh lheueh nyan, koh ipeuweueh lé syaitan. Sabab syaitan nyan jih yue seumiké ka karat beutrok bak saleuem mangat tajak keudeh. Mangat tapeubuet jih. Ha, nyan jisah lé syaitan. Ha. Até jisah nyan, nyang keuhinan koh phon kon. Ha, jadi teuplôh aju até, piké aju laén. Nyang na pikeran karat teukeubi beutrok bak saleuem. Nyang pandai khusyuk. Nyang berarti nyoe istiqamah dan nyoe munajah ngon Allah dan menghadap Allah. Maka éh na até nyoe teuingat keu Allah, éh nan khusyuk. Man keuneuk lheueh buet, atra nyan hanjeuet tapeugét lagée tabalek telapak tangan, tapi usaha terus-menerus. Ha, ban. Tanoh wakaf hanjeuet peubloe. Tapeubloe tanoh kon wakaf, dudoe tajok péng untuk wakaf seumeujid jeuet. Tapi meunyoe tanoh wakaf, huköm dasar jih hanjeuet peubloe. Oh, na lagoe nyang masalah na peubloe-peubloe nyang karena persoalan rukhsah dan darurah, nyan harus jak pareksa kasus bak ureuëng nyang na iéleumé lé. Karena huköm dasar jih la yuba' wa la yuhab wa la yuras. Sesuatu yang sudah diwakafkan ndak boleh jual beli, ndak boleh menjadi pusaka warisan, ndak boleh hibah beri-memberi. Jih tetap berlaku lagée syarat wakaf. Nyan huköm droe. Oh, puasa qadha. Tanyoe na qadha puasa. Na puasa nadar. Ha. Meunyoe qadha nyan wajéb fur, qadha nyang wajéb fur, wajéb segera, geudahulukan qadha nyang wajéb ilée. Baru lheueh nyan qadha nyang wajéb ngon nazar. Nyoe jih wajéb droe. Tapi apabila qadha nyan qadha wajéb fur, lagée ureuëng hana halangan, teutapi geusaja geutinggai puasa. Kon kareuna uzur. Kon kareuna uzur, kon kareuna artinya berdosa geuhnyan geuhana geupuasa, nyan wajéb qadha secara segera. Watée kana mungkin na watée, nyan geudahulukan nyan. Ngon keuwajiban nazar. Yang terakhir ya, bagaimana cara kita menghilangkan nafsu dengan sebersih-bersihnya, yaitu nafsu jahat yang mengganggu pikiran kita? Jih meunoe. Usaha ilée. Maksud jih membersihkan peue deh? Nafsu. Meurobah jih. Peugadôh nafsu hanjeuet. Meurobah. Ha. Lagée tarubah akai aneuëk miet, kon tapeugadôh akai. Pi ubah akai. Ha. Nyang ada akai pungo. Ha. Kon hana nafsu, meurobah dari arah selera kepada yang tidak baik menjadi selera kepada yang baik. Pertama, khauf dan raja. Nyang beuna. Watée brat galak, gadôh, apa kan? Gadôh teumakot. Watée brat teumakot, gadôh galak, kan? Ya. Pertama, biasakan. Maka hal yang paling baik dari manyak kon sebenarnya jih. Maka lam Islam geupeurunoe pakriban geuyue didik sidroe aneuëk miet sabi atau sabiah. Karena sikap jih watée rayeuk teupeungaruh dari keubiasaan watée ubeuet. Sehingga han geubi perkenalkan that keindahan dunia dari buet. Beuleu geuperkenalkan akhirat bak jih. Tanyoe ka meunan tapeurunoe, nyang hana jiteupeue tapeuteupeu. Nyang hana jituoh tapeutuoh. Dudoe meungéng-ngéng teuk salah droe tapeuteupeu. Ha. Hai tapeuteupeu aju. Peulom tapujoe-pujoe bak jih. Ya, pah lagak that bajée, tapeugah péng bak jih. Nyang keuneuk leubeh lah ulée péng, keu ileumé, keu agama, keu ibadah. Nyang hinan level deh. Cuma bukai, tanyoe kon lapu nyoe ata ka teulat. Ka dudoe. Ka dudoe nyan payah mujahadah. Ha, lhée boh jih, mujahadah, riyadhah, tahzib. Nyan ileumé mujahadah. Mujahadah nyan tingkatkan kemampuan melawan dari kecil sampai besar. Nah, dari yang mudah sampai yang semakin payah. Nyan meningkatnya ke mujahadah. Meunyoe riyadhah, biasakan latihan. Ha, latihan biasakan, lawan, lawan, bék beuturot. 24 jeuem mata nyan. Hana payah preh watée, setiap saat. Nafsu meupép-pép até pih na. Hanya hana teujeuet keu, hana meu-o, latém pép-pép. Nyan, nyan that, la that. Maka sabe-sabe jeuet talatihan. Nyoe kan? Ha, gadoh taseumike ata hana peureulée. Talawan taseumike peureulée-peureulée. Nyan kan sabe na 24 jeuem. Meunan sikap nyoe. Biasakan. Alah bisa karena biasa. Yang kedua, tanyoe timbulkan rasa takut kepada akhirat, rasa takut kepada Allah u akhirat. Watée brat teumakot keudeh u akhirat, gadôh selera keu dunia. Karena brat teumakot. Sabab tanyoe deungon brat teumakot gadôh selera. Puléh hawa ngon brat teumakot. Nyoe kan? Tanyoe deuk that-that, hawa that-that keu makanan. Dudoe kai peucrok lé bui likot. Nyan kan puléh hawa teuh, teuka tajih karena brat teumakot. Item hawa teuh. Ureuëng teungoh peucrok lé bui, neudong lé teungku lincah mangat that, bék neuplueng. Ada ya, ka pajoh keu kah ayu keudeh. Lagée ureuëng keunong tsunami, teungoh peucrok lé ié. Nyang na tinggai keu maté. Nyan tuwoe keu, peue nyang na tuwoe, nyang na tinggai keu maté. Meunan sit tanyoe brat tinggai u akhirat gadôh selera tanyoe. Cuma pakon keu jeuet geutanyoe brat that timoh keinginan, karena tuwoe u akhirat, karena panyang angan. Ha. Nyang keujeuet geupeugah ureuëng meuiman, ha, teumakot ureuëng meuiman menghilangkan selera nafsu. Ha, selera nafsu ureuëng hana iman menghilangkan takot. Watée hawa gadôh teumakot ngon watée teumakot gadôh hawa beda jih. Na ureuëng watée hawa gadôh teumakot. Na ureuëng watée teumakot gadôh ho nyang brat. Meunyoe brat that teumakot, gadôh hawa, meunyoe brat that hawa, gadôh teumakot. Ubeuet teumakot, rayeuk heuet, nyan gadôh teumakot. Rayeuk teumakot, ubeuet heuet, nyan gadôh heuet. Jadi, karena ye puléh hawa. Karena hawa puléh ye. Ureuëng meuiman karena ye keu akhirat hilang selera dunia, tergantung rasa takut. Maka beuleu renungan tafakur akhirat. Ha, renungan-renungan akhirat. Tafakur fil akhirah yurisul ilma wal hikmah. Termasuk hikmah yaitu kemampuan melawan nafsu.